di kapagagama na sabap sa giyangkaya social media na kiyadaan sa kaya si manga magingaran sa Muslim. Go kiyadaan sa kaya si Mranaw. Giyangkanan a TikTok, alhamdulillah, taman imanto na da ko ron maka-download. Ogaid na pnggiraw kami a ustad, kailangan na makiparangan tano kiran sa giyanan a TikTok, sabap sa kiyabinasa iran. Marambarang a pkhakilango. Sa giyanan a TikTok, na adn a khatoon ka on a live, collab, o manga Mranaw, manga Mranaw mismo. Na di on khakilang ba na giyangkoto a bontal iran, na di siran di sisinbaga, na di siran di tatamparasa. Na sii dn mismo sa giyangkanan a TikTok na live oto na gibo na di kiran di mantay a pagpakanot kiran. Tito dn ko delikado. Kiyadaan sa kaya. Kiyadaan sa kaya so sabaad rktano. Antonaa i sabap? Mimblagir. Na awid akal na irarak so niyam si karoma niyan. Irarak siyan on si karoma niyan sa kapagawidi niyan on. Irarak siyan si karoma niyan sii sa giyangkoto a di niyan di kipangangarig sa giyangkaya social media. Mimblagir sa so tabiya ko manga Mranaw. Adn a khatoon on pn a di siran di khakakanga. Di dn maloy sa manga ngaran. Babay a Mranaw, na babay mambo a Mranaw, na ilay nga da sa kombong siran, na da sa kowan iran on so kombong iran, na sii siran di ko sa social media, sa taman sa kiyakanganoy sa so isa, taman sa miyakakhasowa siran pn, na ilay mambo ka, ay, pkhasowasowa pn so manga pd a Mranaw. Tayyib, so isa na muskila tano, isa ini awid akal, kagiya opama mada so kaya sii sa giyangkoto a manga taw, na miyonot on so di iran di kapagagama. Ilay niyo on, ino sapar na giyangkoto a interaction. Kapkhaadn a giyangkoto a ikhtilat sii ko mama ago manga babay. Di iran di kapakasog sa tarotop. Ino sapar, kagiya aya kinisapar on na so mama na khadaan sa adat ko babay. Na inisapar mambo ino pphananggilaan o ba tanto a di makasog so mama ago so babay. Kagiya so babay na khadaan sa kaya ko mama. Na kiyalawanan sa social media. Oway dn ka kna ba siran magobay, ogaid na so masol na istorya na di ron di mapagistorya ka da dn a mataw ron. Ka siran bo i mataw ron. Tomo pn a giyangkoto a kamamasaan ta a giyangkoto a wata ta, a di giyangkoto a di tano kamamasaan. Ka khapakay man a di ngka katawan na giyangkanan a wata ka, na tig iyan a tabiya rktano. Tabiya o, pnabiya ko sa tarotop. Aya katawi ngka on na raga. Raga, takin babs ka kna ba raga sa masol. Khapakay a da mas ogaid na takin babs ka adn a di niyan di pagchat, odi na di pagkola, di mapiya sii sa giyangkaya social media. So, giyanan i muskila rktano, isa dn aya a dilidelikado sii ko di kapagagama o taw. Mada a giyangkoto a kaya iyan a ba di sktano na aya moral values, odi na opama na kinisangitan o ka oman i omat, sa kiyaaloya on o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oman i omat na adn a paparangayan iyan a kibibida iyan. Na aya paparangayan a giyangkaya omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kibibida iyan na giyangkanan a kaya. Na opama mada a giyangkoto a kaya, na sktano i dowandowan iyan, ka miyonot on a giyangkoto a di ngka di kapagagama. Experience, ilay tano on. Isa miyaolaola, odi na sii rakn, miyakaisa na pmasa ako, miyagotogotom ako sa tarotop, ka aya pn oto a kapakaoto ko na alas 2. Songo ako sa tomampar sa Marantao. Na kagiya omaoma akn a giyangkoto a restaurant. Manga katawan a restaurant. Na pmasa ako na di ko iran pag-entertain-an. Ngira ko a giyanan a manok a, ago dowa timan a kapa-price. Awid akal na ba di tito ka giyangkoto a manga di on di pamasaan, a di siran di mangingidi. Na pkhagotogotom ako dn. Taman sa giyanigani ako, na ba akn kiyadbakan a giyangkoto a table iran, na pgawan akn siran. Opama na miyakaoma so customer, na pnggiraw rka giya-giya, na di ngka mapsakasakaw a giyangkoto a customer, antonaa i sabap, kagiya di siran di mangingidi sa TikTok.